Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq-aq, nymq mr-euq aryamq arlawr aqjox-aer nga laer sharnoeq ma de. Nymq mr-euq aryamq aqjox-aer nga laer aqcawq tiq ghaq na, nawq-anr narhaq lar haw-awr, nawr khawf aqcawq-anr narhaq haw ma lor. Heulof-aer narhaq gar aerkhof-eu-aq, tiq ghaq tirghaq narhaq-eu beugar-awr, tiq ghaq tiqjeq narhaq-awr, tiq yamq tiryamq beugar-eu jeq khawf narhaq nya-eu mae. Arhu-euq aryamq tiqjeq, nymq-mr-euq aryamq tiqjeq laer beugar lar taq-euq ghawqmya jeq jav mae. Arhu-euq sarkaq hawr-eu nymq-mr-euq sarkaq, aryamq arlawr khawf maqdur ler, daefjeq daefkawv khawf maqdur ler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer yapyeuf lar yapar lar-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu arsaq arli li-eu dawqpae paelar-awr, Yeqsur yaf Kali-eu aryamq paelar nar, yawqjeq navluf yapar lar-awr, shaq-eu yanq-eu jeq khawf keuvle mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf yaf Kali-eu arnan aryamq nanpar nanciq maqciq taq-a. Aerkhawf, mirkhanq sarkaq pyeuflar parlar luf gar, luflar sherlar luf gar haw-awr, nawmaf dzawgeuf yawq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqmyan yaf Kali-eu maqsiq. Jarlif lafkhoer khawf ngae, ngar nyiq pov tiqpov yaf Kali ma laer sarjax aertaq-euq mae. Sarjax aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer tiqnan-aq, maqkeuvle-aer maqghae nya-a. Jarlif lafkhoer ghawqmya deuv aertaq-awr, ghawqmya tsanr bofanr taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mq khawr-eu mir heu huini ghae-eu byov-ir jir nya mae. Aerkhawf, ngaq nae aertaq-euq dawq-aq, tiqdawq taef-aer khawf maqbyov-ir nya-a. Tiqdawq taef-aer khawf maqbyov-ir. Dawqtawvluf kharaer taq-euq lof-aer bibyan lar jir ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur yawbae pov yaf Kali-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq yaf Kali-euq mirnae, nuima nanqyuni yawryaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr yawryaq lof-aer sawr-awr, shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan shirdan nyani, aqcawq nae nyaef-awr aqyawf-euq ghawrmawr darkawq lafyaq khoertav bitaf saef-eu mae. Yeqsur yawbae pov yaf Kali ngae, ircuf shawr naeq-eu Yorhaq Yeqsur-anr heulof-aer kur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29, yawhuiq 1 yawnyir 29-anr hawsher. Yorhaq Yeqsur aqyawf jawrgar oeluf gar yamawr ngae, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr piqdzae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher. Aqyawf-aq, ngar navmaqtser huiq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqdaef le minav-aer nae aqyawf daefluf mae laer ngar aer-eu khoerghaq aqyawf mae laer aer-eu mae. Yeqsur heupov oeka-eu-aq, yawryaq lof-aer nuima taq-awr, tsawrhaq-euq gharduq kamq shirdan-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Aerkhawf, aqyawf nyiq pov tiqpov par oe-eu-aq, yawryaq-euq nuima anr-awr oe-eu maqpar ngeur mae. Arlaq jaqshir-euq nuima anr-awr nae oe-eu mae. Yurdav tsawrjeuq tsawrca lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir laer kur-eu Daqbir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq ghaqler-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Heughaq Yeqsur Kali mae. Daqbir-euq duqcir laer aer-eu-aq, aqyawf yawbae pov daefle ngae, Daqbir-euq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer daefle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq arkhof tof-eu arnan tof-eu, yawr, myof, ya, kuiq, yaq, ho, nyoq, khaqlaq laer tof-eu maqngeur-a laq. Iqnan aqdui yawr-euq jawrnan tawqluf-eu ma. Miqyaer kakhof-awr guiqlanq bif-eu guiqlanq yawdzanr-euq zir lafkhoer aqdui daefluf jawrluf-eu ma. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, khaqlaq arlaq jaqshir-euq jawrnan yatawq mae. Iqnan aqjeq tiqnan nga. Sanqpaq Yeqsur aqmyan yaqkale la laer narhaq nar, maqsiq laer aerkhof-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq nawq-euq nymr-anr aqmyan khoeqlar-eu laer maqaer taq-a. Teumirnae, nawr aqmyanluf uqnoeq yawshov shov-aer yanyan-aer yajawr mae. Nawr maqyanr ni jawr nar, nawr maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, smrkhoeq uvlar shaw-awr tiqpov taef-aer nawq-anr nyaef-awr, nawq-euq myawqganq dawqtawvluf yurjir ghae-awr, arsaq saqlar ngae, nawq-anr khawf saefdzae yaf taef-a. Teugar dur mae. Yeqsur yaqkale-eu arnan khawf, nawr uqnoeq yawshov shov laer maqjawr ngae, khardaef mawf-eu daef, kharbyawq kharmo-eu jeq mrmr-aer daef ngae jawr ngae, mar-iq, oekeuv shaw ngaq-anr tawr laer nawr ya aer taef-a. Teumirnae, Nawr maqnoeqpov maqnoeqpar ni jawr mirnae, nawq-anr of-eu jeq-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma of-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zafkale ma laer sarjax dzaqtaq-eu jav mae. Aerkhawf, aqgeu ngae yamq-anr aqmyan aqgeu khof oe-eu laer maqsiq nya mirnae, aqmyanluf uqnoeq yawshov shov laer laeqhmq taq-awr, Yeqsur zafkale gar lof tawq-awq. Maqtaeq yawhuiq 24, yawnyir 42, yawhuiq 24, yawnyir 42-anr hawsher. Yeqsur aqmyan zafkale-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, aqmyanluf yufnoeq yawshov shov laer noeqnoeq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq-anr maqsiq nya-eu mirnae, yawbeur beur laer noeqnoeq-aer iqbax maqmr ni jan-eu lafkhoer zifdan ni jawr-awq. Maqkuv yawhuiq 13 yawnyir 32 hawr-eu 33, yawhuiq 13 yawnyir 32 hawr-eu 33-anr hawsher. Kali maqoe-euq yawkaq heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq jeqhuq dovle mae. Aqdir Kali maqngeur-eu Kali janrgeuf-eu deuq jeqhuq dovle mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, maqmar mar mar-aer jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, garma sheuqbanq-eu laer dovle-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu aqdirmaq ngeur-eu jaqmyawf deuq khawf dovle-eu mae. Ghaenya nar, tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqbanq ghaeni, khaqjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq khawf janrmaeq naeq taef-a. Teumirnae, yanr-awq. Maqpyeuflar minav-aer nae ngar nawmaf-anr aernaeq taq-euq ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 21 yawnyir 34 hawr-eu 36, Lurkaf yawhuiq 21 yawnyir 34, 36 lafkhoer, nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, ardzaeq dzaqdzeur dawrdzeur-eu jirbaq dawryaef-eu mirtsaq khoertav jawr ngae khanqlanr-eu heudeuq baqdanae, nawmaf-euq nuima kaqduini ghaeluf ngae, lanrju-anr pafler-eu lof-aer, arnan khoernan nawmaf-euq khoertav jaqpyuq ni keuvle taef-a. Arnan khoernan-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle taef-a. Khoermirnae, keuvle luf-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf yabuq yalawr ir-awr, Yeqsur-euq maeqshi yawfnya ni aqmyanluf guiqlanq sarsar-aer yawbeur beur-aer jawr laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, aqdui aqyawf jawrgar uiqler ngae, aqdui khanq taqlanr. Sanqpaq Yeqsur-euq arnan aryamq keuvle gar yawsanr baqdanae mawr-euq ma laer aqcawq aerlar-eu gar maqaer, aqcawq maeqlar-eu gar maqaer, ngamaf sanqbof khoerlof-aer bofnaeq laf-eu mae laer aqcawq jaqmyawf myawf lar-eu dawq-anr nawmaf taqjanr. Taqnoeq shaq taqnoeq guv. Nawmaf-anr aqgeu jeq-eu lafkhoer nae khawf, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maqya sheuqbanq maqya murya shuirya ni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan maqkeuvle minav-aer nae Miqyaer-anr muir-eu puiq-eu dovlar taef-a. Khoerngae, iqbax-euq yawsanr ghaq tsawrhaq lof-aer dovlar taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, yaluf yaser ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nyiq pov tiqpov aqmyan zafkale-eu maqsiq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Mqtav ghaqkhaer khawf maqsiq nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya-awr, aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan jav-eu mae. Khoerngae nan aqdui maqnoeq mir-anr jawr ngae keuvlar taef-a laer aertaq-euq mirnae, yanrzanr-aer yawqnan navluf guiqlanq sarsar-aer yawbeur beur-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yufkhav taq-euq naqliq maqanr nar, uqshawq paw naqliq armyav laf khawvlar-euq nga laer yawduq duq-aer maqsiq nya. Aerkhawf, yaciv yapoer doerlar nar, heumyav laf byanlar-euq jeq mir-a laer jeq cae nya mae. Yaerghanr yamq anrle-eu aryamq khawf, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq-anr haw-awr nae, yaerghanr yamq anrle shaw-iq nga laer siqnya mae. Mqdmr tanqyanr ghae laf gar hawmawr nar, jaqlaer laerma bawlar-awr, uqyaer yaerma yaerle-eu jeq nga laer nawr aer-eu maqngeur lor. Teulof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur Teungae heungae yaf Kali mae laer yawduq yawcir cir laer maqsiq duq-eu khawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur yaf Kali-eu laer ghae ngae, arsaq saq-euq aryamq keuvlar-eu laer ghae ngae, ghawqmya jeq pyeuflar parlar, ghawqmya jeq keuvle teurle mae laer aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 24, yawnyir 3 hawr-eu 35, yawhuiq 24, yawnyir 3 hawr-eu 35-anr keuvni hawsher. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 6, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 6-anr keuvni khawf hawsher. Arsaq saq ngae shaqdui yanqdui dui-eu aryamq keuvle taef-a laer siq-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq heulof-aer pyeuflar taef-a. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu, nuima taef-aer anr-eu, janrghae-eu, nuima huiq-eu, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, aqda aqma-euq dawq maqnarhaq-eu, aqcawq-euq guiqlanq-anr maqnoeq-eu hawr-eu, maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Khoeruqtaf, aqcawq-anr maqgaq maqghoer nya-eu, aqcawq-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq-eu, ja bu ja doer-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-aer yawr khaq-eu hawr-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu tsawrhaq khawf pyeuflar taef-a. Aqyawfmaf-aq, yawqha-euq cawq-anr puiq-eu tiqjeq-iq maqshar noeq ni mr ghae-eu nuima huiqdui dui-eu, Miqyaer-anr maqgaq-aer, mirtsaq-euq byawq-eu mo-eu deuq-anr gaq-eu tsawrhaq khawf pyeuflar taef-a. Aqyawfmaf-aq, lafnyir paw taef-aer Miqyaer-anr yawzeu baw-eu yanrtawq-eu mae. Lafkhoer paw-aq, yan khoer-anr taf-eu baoq tiqpawf-iq maqanr-eu tsawrhaq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yanpawr-awr gar jawqjawq, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq-aq, aqcawq-euq nymr-anr urler-awr, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu yaqmiqzaq deuq-anr maeqya-eu mae. Yaqmiqzaq khoerdeuq-aq, iqbax ghawqmyani pi-awr, shiqshaq jir-euq maeqjuir juir-eu ghawqmya jeq aqyawfmaf-anr sheuqghae luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae keuvle luf-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf yabuq yalawr ir-awr, Yeqsur-euq maeqshi yawfnya ni aqmyanluf guiqlanq sharshar-aer yanyan-aer yawbeu beu laer jawr laer Yeqsur aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 18, yawhuiq 6 yawnyir 18 lafkhoer-eu guiqlanq shar-eu aqcawq-euq gharduq shar-eu maqaer, yawqjeq navluf gharduq shar-eu maqaer, aqmyanluf shar taer taeq-awq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni guiqlanq shar-eu uqtaf, Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharshar-aer yawbeu beu laer jawr-awq. Aqjeq ghae-eu yawbeu beu laer yajawr la laer aer nar, keuvle-eu shaq-eu yanq-eu deuq-anr yabuq ir ni, Yeqsur Kali-euq maeqshi yawfnya ni yajawr mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 17, yawhuiq 13 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqdui khoertav aqyuif geuf-eu deuq-euq dawq narhaq-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq garkawv, aqyawfmaf Miqyaer-anr yajawr maeq-eu mirnae, aqyawfmaf nawmaf-euq saflar-anr yawmuiq-aer hawluf pyavluf mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer hawluf pyavluf ngae, noeqshaq-eu jeq maqjav-aer laqkhaq caertavni mrnya sharnya ni, aqyawfmaf-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Maqnarhaq nar, nawmaf-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-euq aryamq keuvle ngae pyeuflar-eu deuq, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 3 hawr-eu 12, yawhuiq 24 yawnyir 3 hawr-eu 12-anr keuvni hawghae-iq sher. Heudeuq ya pyeuflar mae. Heudeuq maeqhu jav mae. Tiqjeq-aq, guirdeuv-eu hawr-eu guirdeuv-eu laer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq, tiqjeuq tirjeuq hawr-eu mirkhanq tiqkhanq tirkhanq yawkaq deuvcae cae-eu smr jeq tiqjeq, maef-eu shuf-eu yawdui keuvle-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mirluv luv-eu tiqgar sar-ir tiqgar pyeuflar luvlar-eu ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-anr khaeqlar khavlar-eu kof jeq tiqjeq, Kalizaq deuq ghawqmyani Yeqsur-anr byaerdzae-awr, tiqghaq tirghaq anaeq-awr, tiqghaq tirghaq muir-eu jeq keuvle-eu mae. Shif jeq tiqjeq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer aer-aer, jaqmyawf myawf-eu aqdir saqlaq maqngeur-eu deuq ghawqmyani dovle-awr, maeqbanq-eu deuq dovlar-euq mae. Yaeq jeq tiqjeq, yawdoer jeq yawhaiq jeq myaqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq byov-ir-eu mirnae, heudeuq myaqlar-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu, nuima taef-aer anr-awr janrghae-eu, nuima huiq-eu, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, aqma aqda-euq dawq maqnarhaq, aqcawq-euq guiqlanq-anr maqsiq nya, maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqcawq-anr maqgaq nya, aqcawq-euq iqbax-anr maqpyaeq ni ja bu ja doer-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-aer, yawr khaq-awr yawmuiq jeq-anr muiq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav doeni-anr yabi gaqdoe-ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngamaf maqya gaq-a tawr laer, tsawrhaq tiq ghaq-iq aerkhar maqya, pyaerkhar maqya ni yabi gaqdoe-ir-eu mae. Gaqdoe-ir-euq taf nar, jan maqjan khawf, aerkhar maqpar ya-eu mae. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle-eu mae. Tser jeq tiqjeq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq keuvle-eu mae. Heu keuvle ngae, aqdui aqjox-aer yasiq nya la laer aernar, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 32, yawhuiq 24 yawnyir 32-anr hawsher. Aqdui siqnya-eu jeq-anr nae sharcaev taq-euq mae. Teugar durni, khoerdeuq dawqtawvluf pyeuflar luf gar nawmaf yamawr nar, aqyawf larghov-anr oekeuv-euq nga laer siq-awq. Nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur yaf Kali taef-a laer aer-eu mae. Yoeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer shirha lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bi caelar-eu. Ngaq-euq saflar Sanqpaq taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq baoq-eu Miqyaer pyeuf khawf, ngaq-euq tsawrkhawf ni pyeuf mae. Sanqpaq-awr gaq-eu ma, ngaq kharjav-eu dawqtawvluf gaq-eu ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bi caelar-eu. Ngaq saflar Sanqpaq-awr taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Yoeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer shirha lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr taef-aer noeqtsov taq-awq, jaceuq luf ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.